Grupu Arte Marsiais PSHT no IKS prontu kolabora ho PNTL no autoridade lokál hodi rezolve konfrontu ai-mutin. Komandante Jerál PNTL Komisáriu Jerál Henrique da Costa haruka ona komandu ba Komandante Munisípiu Dili ho Komandante Eskuadra atu bolu koordenadór Grupu Arte Marsiais PSHT no IKS hamutuk hodi solusiona ba problema ai-mutin ne'ebé akontese iha kinta kalan loron 21 fulan Marsu ne'e. Nune'e Komandante Munisípiu Dili Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes, Komandu Munisípiu sei bolu líder PSHT no IKS, inklui autoridade lokál, ba iha Eskuadra Dom Aleixo oinsá mak rezolve kazu ai-mutin ne'e. Munisípiu Dili, bazeia ba orientasaun hosi Sua Exelénsia Komandante Jerál, ho Segundu Komandante Jerál, ne'ebé maka mai iha Komandu Munisípiu Dili, para atu bolu koordenadór sira ba grupu sira, mai hotu iha Eskuadra Dom Aleixo, ho sira ne'ebé mak envolve iha konfrontu ne'e. Ita bolu sira hotu mai iha ne'e para atu nune'e ita haree kona-ba situasaun seguransa ne'ebé maka horikalan akontese iha ai-mutin. Tanba ita hatene katak horikalan iha tuku 9 akontesimentu iha grupu rua ne'ebé maka halo konfrontu malu iha ai-mutin. I konsege ita-nia polísia sira bá halo atuasaun, halo prevene kedas, i iha vítima na'in-rua maka hetan kanek, agora halo keixa, ita prosesu, ita mós kaptura ona suspeitu na'in-neen, mai atu halo identifikasaun ba kazu ne'e. I ita sei kontinua nafatin buka suspeitu sira seluk. Iha fali madrugada tuku 2, iha ita ninia ema ida ne'ebé maka suspeitu ida ne'ebé mai mesak, tanba sira hela uma viziñu, entaun nia mai sunu motór ne'ebé mak para hela, motór fiksu ne'ebé mak para hela. Iha motór, iha akontesimentu ida-ne'e, ita ninia polísia halo ona investigasaun i kaptura ona suspeitu ne'ebé mak sunu motór. Agora daudaun ita detein hela hodi prosesu ba 72 horas. Ohin ita halo enkontru ho, ohin nian ne'e, xefe de suku Comoro, ho xefe aldeia sira, ho koordenadór responsavel sira husi grupu ninian ne'ebé mak iha ne'e hotu. I sira prontu para atu bele halo komunikasaun, halo koordenasaun, no fó-hatene ba sira-nia grupu sira, atu nune'e hamutuk ho ita-nia autoridade lokál sira, atu solusiona, buka hatene problemas ne'e, nia hun husi ne'ebé, para atu nune'e sira tuur hamutuk, sira atu buka solusaun, atu nune'e sira bele garante situasaun seguransa iha ai-mutin. Komandu nafatin avalia ba situasaun sira ne'ebé maka akontese, la'ós de'it ai-mutin. Komandu avalia ba bairru sira hotu tomak ne'ebé mak iha, i ba oin ita sei koloka ita-nia postu provizóriu iha ne'ebá, i hamutuk ho autoridade sira para atu nune'e bele hamutuk ho ita-nia joven sira, atu bele prevene ba konflitu sira ne'ebé maka sempre mosu beibeik. Enkuantu xefe suku Comoro, Elísio José Marçal sei bolu joven sira husi grupu arte marsiais rua ne'ebé mak asalta malu ne'e, oinsá mak bele kria fali situasaun pás iha rai-laran. Xefe suku haka'as nafatin, resposta nafatin atu bele organiza took kontaktu ho xefe aldeia rua ne'e, para haree situasaun iha kalan. Atu nune'e bele halibur grupu sira ne'ebé maka koñese dehan katak horikalan grupu rua ne'ebé maka halo asaun. Entaun, entre koordenadór de grupu ida-ne'e, grupu ida-ne'ebá, buka atu bele hamutuk. Atu nune'e konvida nafatin ami, hanesan autoridade, xefe suku, xefe aldeia, hamutuk ho OPS, atu tun ba ko'alia hamutuk ho sira. Atu nune'e bele fó hakmatek iha bairru ida-ne'e laran. Tanba entre grupu, entaun halo komunidade sira hakmatek. Wainhira iha kalan. Sá tan, nakukun sira la koñese malu. Atu indika ba malu dehan ida-ne'e mak halo, ida-ne'e mak halo, sira la hatene ba malu. Entaun, ita fila fali ba autoridade, hanesan xefe aldeia, ho hamutuk ho sira-nia koordenadór, bolu malu, atu nune'e ita bele ko'alia hamutuk. Halo diálogu ida atu bele fó hatene ba malu. La hatete, la indika ida-ne'e, ida-ne'e mak sá, ida-ne'e sá, maibé primeiru ita bele koopera ba malu, atu bele fó hakmatek iha bairru. Reprezentante grupu arte marsiais, atuál koordenadór IKS, aseita no prontu kolabora ho autoridade seguransa hodi buka solusaun ba kazu ai-mutin ne'e. Husi organizasaun nia pozisaun maka ne'e, ita hakarak rai ne'e hakmatek. Nia pozisaun klaru. Maibé tanba akontesimentu ne'e iha Aimutin ne'ebá, ami sempre, ohin ami ko'alia ona ho komandante sira, klaru ona katak ami aseita para bele rai fatin ne'ebá hakmatek. I iha dalan balu ne'ebé ke ohin Na'i Xefe Suku mós ko'alia, komandante polísia mós ko'alia, atu halo diálogu ida para hodi nune'e bele haree took fatin ne'ebá, oinsá joven sira bele hamutuk. Mas hanesan organizasaun nunka mais hanoin buat aat sira-ne'e iha nia kakutak. Maibé prontu, hanesan ema akontese ona, ami labele sees, opera nafatin tanba ita iha interese ba estabilidade. Rai ida tenke hakmatek, povu tenke hakmatek. Ha'u hosi ita-nia bairru mak bá to'o iha nasaun. Tanba ne'e mak ami hosi organizasaun koopera nafatin, oinsá para atu buka solusaun di'ak ba iha fatin refere. I durante ne'e ami halo hela diálogu iha fatin ne'e duni. Maibé ami komprende katak ita ema nia hakarak, ita ema nia hanoin, ema nia hahalok la hanesan, entaun buat sira akontese nafatin. Mas iha Bíblia ida-ne'e ami nafatin kontinua esforsu para atu oinsá buka koopera ho autoridade lokál, seguransa sira. Inklui organizasaun rasik para atu nune'e ita bele kria situasaun ne'ebé hakmatek iha ita-nia hela fatin. Ida-ne'e mak ami-nia hakarak ida. Tanba ita nunka mais hanoin ba aat, mas pesoalmente kala bele iha. Maibé hanesan organizasaun nunka mais iha prinsípiu ida katak haruka ema oho malu, baku malu, estraga malu, ida-ne'e la iha. Ne'ebé ami-nia devér nafatin ajuda, koopera para atu bele halo hakmatek fatin. Nune'e mós koordenadór PSHT, Martino Gomes, promete sei koopera ho PNTL hodi buka tuir autór sira ne'ebé sempre halo problema iha bairru laran. Nanain ha'u sei hato'o ha'u-nia kona-ba responsavel, kona-ba koordenadór, tuir loos koordenadór raion la'ós ha'u, ne'e Jaime da Cruz, tanba señór la iha fatin, mai iha ne'e iha buat ne'ebé ke hatudu mai ha'u, pasiénsia ha'u simu, mas ba oin, sei koopera ho seguransa, sé de'it mak halo krime iha bairru laran, iha Aimutin, khususnya Aimutin, la iha iha leten, la iha iha kraik. Aimutin, Aimutin. Ne'ebé ami sei buka tuir, no mós tempu badak, ami sei hamutuk, parte rua ne'e, husi IKS ho PSHT, PSHT bolu ne'e nian, depois mak ami bolu hamutuk ho koordenadór IKS nian, ami sei tuur hamutuk, depois ami hato'o ba ami-nia na'i liurai, na'i liurai sei hato'o ba leten, ida-ne'e mak ami sei aplika. Saida mak akontese iha ne'ebá, ne'e depois mak ita sei hatene. Nafatin koopera ho autoridade polísia para prevene krime labele akontese iha ita-nia suku no aldeia. Ida-ne'e ezatamente, ne'e koopera hamutuk, koopera nafatin ho autoridade seguransa, iha nasaun ida, grupu ida la'ós aas liu nasaun. Iha nasaun ne'e, ita-nia seguransa iha. Seguransa maka polísia ho FDTL. Ne'ebé ema ida labele halo konforme nia hakarak. Ha'u sei buka tuir organisasi ne'ebé ha'u-nian, khususnya ha'u-nian, elementus ha'u sei buka tuir. Obrigadu. Señór naran kompletu? Ha'u-nia naran Martin Gomes. Nu'udar xefe ba? Ohin ha'u dehan ona, ha'u la'ós koordenadór PSHT, tanba koordenadór ne'e la mai, nia ba asuntu seluk, nia ba foho, ne'ebé ha'u reprezenta de'it. Oh, oke. No mós ha'u autoridade lokál. Oh, xefe suku, oh, xefe aldeia. Xefe aldeia. Xefe aldeia ne'ebé? Postu Penal. Postu Penal. Obrigada. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.